Setor 2.000. Tambâ nang sampè' 3.000 lho. Sanga'-sanga', jadi maso' taon 2006 kan, ngajhi dinna'. Hah? Taon 2002. 2, ya. Maso' dâ' enna'. Ngajhi dinna', pas ngallè ka Yaman, arèya asalla Pontianak. Sambas. Sambas tuh. Abâ' sabârângan bânnya' dâ. Modhu dinna', ngajhi dinna', ngaso' engko' lambâ' dinna', ngajhi dinna', ngajhi neng ka ikhwan, ngajhi dâ' ka imam. Pas ngallè dâ' Yaman. Bâdâ neng dimma, Darul Mustafa? Hah? Bâdâ neng Darul Mustafa. Satèya molaè dâ' Pontianak, arèya morok è roma. Morok ngabâi pondhuk. Ya, kèra dhâddhi pondhuk, sorry. Teppa' ngabâi pondasi. Dhâddhi, enga' rè santrè terro ngajhi-ngajhi. Kabilâ molaè morok, artè ngajhâr ommat, adakwah. Kakè nèntar tekka hajhât kabbhi. Artè tapè dinna' mutlak, artè ngajhi teppa'. Arèya Basori. Allah, mandhâr tekka hajhât kabbhi tang reng-bhâreng, artè, ha? Al-Fatihah. Molaè dâri bâbâ, molaè dâri bâbâ terro. Dhâddhi kadhâng molaè dâri attas, kadhâng molaè dâri bâbâ, kètab malè bisa ècapo' kabbhi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الإمام المصنف الفقيه الشافعي بن قاسم الغزي رحمه الله تعالى وأدام الله النفع بعلومه وعلومنا في الدارين آمين. قال رحمه الله تعالى: وتصرف العبد الذي لم يؤذن له في التجارة يكون في ذمته. وتصرف العبد dhinèng, وتصرف العبد dhinèng pangla', mon ma'na konana ma'na muamalah, ma'na pangladhinna. Dhâddhi kalakowanna è dâlem transaksi sè maksod. وتصرف العبد dhinèng parèntana budak, parènta kowa ngalakonè sèttong bhârâng è dâlem jual beli bân samacemma. الذي kang budak لم يؤذن له في التجارة sè ta' èèdinin له è kandhi' budak è dâlem jual beli, يكون في ذمته bâdâ ponapa tasarruf في ذمته panèka è dâlem tangghungnga budak. ومعنى كونه في ذمته dhinèng artèna bâdâna tasarruf في ذمته panèka è dâlem tangghungnga budak, أنه saongghuna kalakowan يتبع به بعد عتقه ètoro'aghina به kalabân tasarruf, kalabân kalakowan ghellâ' بعد عتقه è saamponna mardhikana budak. إذا عتق tatkala èmardhika'aghi terros ghâllu. وإن أذن له السيد bân lamon ngèdinin dâ' ka budak pasèra ghustèna, في التجارة è dâlem dhâghângan, è dâlem jual beli, صح تصرفه maka sah ponapa pangladhinna budak ghellâ', بحسب ذلك الإذن kalabân sakarèna ka'dissa' èdin. Dhâddhi dinna' arè pasal dâri adâ' èbahas kabbhi bahwa sabâgiyân dâri manossa arè èhajru, lo' ollè lakon-lakon pa-apa. Bân hajru rèya bânnya' bârnana, tongghulâ sè terrang dâri adâ'. Bâdâ hajru rèya ècendhek, lo' ollè mellè, lo' ollè ajhuwâl, asabâb kakana'an. Na'-kana' mon ghi' kènè' ghi' lo' bâlik, maka sadhâjâ jual bellina ri'-berri'en, paparèngnga, narèma, aro bisa. Karna adâ' èdin. Karna tadâ' èdin. Dinna' mastè mon andi' santrè nè'-kènè', otabâ andi' madrasah, pas ollè sombhângan, èbâghi dâ' ka, pas ollè sombhângan dâri orèng, dâri pamarènta, khusus morèd. Arè wajib bâghi dâ' morèd ghellâ'. Amma èpènta bi' ustadda, èpènta bi' kèyaèna, èghâbây bângonan madrasah, arè ta' kèngèng. Arapa? Èdin lo' ètarèma. Karna na'-kana' kènè' rè mahjur alaiha sabâb kakana'anna. Sampè' bilâ ollè, sampè' bâlik. Kecuali teman ulama rè-marè bahas bhârâng sè nè'-kènè' mongghu adat. Mellè roko' èsoro orèng towana, mellè bherrâs sakonè' sakilo ghâbây tana, lè-mellè neng madrasah, neng dimma polè, neng sakola'an, arlo arapa terro, armo atot nyamana, bhârâng sè biyasa èbâghi èkala'. Ama mellè jârâ-jârâ ta' kèngèng. Amarto marè bahas dâri adâ' bahwa na'-kana' kènè' otabâ orèng sè ghilo' bâlik arè hajruh mongghu sarè'at sampè' dâpa' dâ' zaman bâlik. Sè nomer duwâ' termasuk sè èbahas dinna' orèng muflis. Orèng muflis rèya orèng sè otangnga bânnya'an bân dhunnyana. Ketika bâdâ orèng andi' otang bânnya', istighraq fid duyun. Ngartè? Mustaghriq fi dainihi. Ternyata otang bânnya'an bân kakayaanna. Ètagi, èotangi, apa nyamana, ètagi, ètagi bi' rèng-orèng, lo' nyerra, karena lo' andi' apa-apa. Ketika èlaporraghi dâ' pamarènta, pamarènta ollè makalowar sorat kobâsa, kakè mahjur, kakè èbâtessin. Maka mellèna ajhuwâlâ arè marè bahas, lo' ètarèma, lo' sah. Bân arè hajrun, lo' ahubungan bi' omor, tapè ahubungan bi' pamarènta sè makalowar sorat. Termasuk èmahjur dinna', termasuk orèng ghilâ. Orèng ghilâ, orèng safih, lo' ghilâ kèng akal lo' normal. Arè padâ bân na'-kana' kènè'. Termasuk sè bahas bâri' apa kana' budak, budak rè tasarruf, termasuk sè bahas orèng ghering. Orèng ghering mon ghering sèdhâ, ta' bâdâ ghering lo' sehat polè pas sèdhâ. Arè mahjur bi' syariat, ta' osa laporraghi dâ' pamarènta, kèng ketika orèng sakè', pas lo' sehat polè sampè' sèdhâ, maka sadhâjâ tindakan è dâlem artana èbâtessin bi' syariat. Untuk apa? Untuk hak ahli waris. Ketika bâdâ orèng sèdhâ sakè', nèka lo' kèra odi' polè, lo' kèra sehat polè, sèdhâ. Dâ' remma, pas èberri', pas ghi' mellè, pas ghi' asadhâka, pas ghi' arè jhelling. Mon tindakan ghellâ' lo' sampè' sapartellona arta, sah hokomma. Sapartellona dhunnya sè èkaandi'. Bâdâ orèng sakè' andi' pèssè 300 juta kabbhina kakajâna. Sakè' sè pas sèdhâ. Pas wasiat, tang tana bâghi rowa, tang sapè bâghi rèya, tang anu bâghi rowa, hibah otabâ wasiat. Mon ghi' lo' sampè' dâ' 100 juta, sah hokomma. Tapè mon lebbi dâri 100 juta, lebbina dâri 100 rè èpending, ècegghâ bi' syariat lo' langsung sah, apa ca'na èdina na' potona. Ahli waris. Apa napa Islam mentingaghi ahli waris, ghi? Panjhennengngan pon sèdhâ. Bi' Kanjeng Nabi, adhingghâl na' poto è dâlem kabâdâ'ân cokop lebbi utama, lebbi ghântheng ètèmbhâng adhingghâl na' poto è dâlem kabâdâ'ân mèskèn. Mèlana dhunnyana kakè sè sèdhâ, karna kakè para' sèdhâ la, cè' bâghi orèng kabbhi, ghi. Toro' kodhu na' poto malè dhâggi' èdirka. Lah, saterrossa sahabat èbahas na' budak. Artèna marè bahas budak rè kana' tawanan perrang. Sè èkollè lo' èpatèn teppa' neng perrang, lakè', binè', towa, kènè', perrang Islam, tawanan rèya ahokom budak. Èberri' atoran è dâlem Islam. Karna budak rè manossa, orèng, tapè hasèl dâri paperrangan Islam padâ bân hokomma arta ghanimah. Dhâddhi budak nga' rèya, ketika ghellâ' tawanan perrang, perrang Islam, èkoca' manossa polana orèng. Tapè èkoca' manossa samporna lo' bisa è dissa bâdâ camporan arta. Adâ' buwâng bi' apa? Bi' dhunnya, bi' peddhâng, bi' hèwan, bi' onta sè èkollè è bâktona perrang, termasuk orèngnga. Dhâddhi, karna bâdâ hokom perbudakan, èsebbhut neng Al-Qur'an, "Itqu raqabatin mu'minah." Dâ' remma hokomma, karna ghellâ' arta ghanimah acampor bi' kakamanossaan, maka èberri' peraturan hokom khusus. Sala sèttong hokomma, lo' ollè hina, lo' ollè tokol, lo' ollè palako bhârâng sè berrâ', lo' ollè nga' rèya, lo' ollè nga' rèya. Sala sèttong hokomma, abentuk sayembara dâri Allah, sapa sè amardhika'aghi budak, wa' sowarghâna nga' rèya. Sapa sè rajâ dhusa, kor amardhika'aghi budak, èsapora dhusana kabbhi. Sèngghâ è zamanna sahabat, aèbuwân budak, aèbuwân budak èmardhika'aghi, dâ. Ha? Ketika Perang Hunain, è samponna Perang Hunain, 6.000 budak dhâkal budak èmardhika'aghi bi' sahabat. Dhâri kana' para sahabat bânnè kèng lebur budak, kèng polana hokom ahubungan bi' paperrangan, marè perrang bâdâ budak, ètu'um. Bâdâ solè sarèya, bâdâ solè sarèya. Tapè jelas bi' Kanjeng Nabi, sènga' jhâ' sampè' hinaaghi. La budak rè kan kafir, makè Islam, hokom budak tettep. Bâdâ orèng ollè budak kafir. Pas Islam, Kèyaè, pagghun budak. Sampè' bilâ? Sampè' èmerdèka'aghi bi' orèng sè andi'. Karena budak rè milkul yamin. Wa ma aimanukum bi Allah Ta'ala malakat, kaandi'an kalabân sè kalabân tanang kanan. Sè maksod budak ini sè èsebbhut neng Qur'an. Ca'-oca'an dhâri andi' kakè, jhâ' sakènga binè ollè kapolong tanpa bâdâ kabin. Bâdâ orèng andi' budak, lè bârâmpa andi' budak binè, Kèyaè, baik mellè pasar, otabâ ollèna perrang, sadhâjâ ollè kapolong tèdung tanpa bâdâ kabin. Karena ghellâ', apa karena? Karena ghellâ' andi' kakè. Milkul yamin. La budak rè mon kabhecce'an bi' ghustèna, pas ngandung, ana'na jiyâ merdeka hokomma. Hokom orèng biyasa. Mèlana rato-rato khalifah lambâ' bekkas dhâri ana' bi' budak rè kana'. Bânnya'. Bânnya' rèng wali bekkas dhâri ana' katoronan budak. Bahkan bânnya' budak bân bekkas budak dhâddhi katoronan rèng alèm è masana lambâ'. Arèya èngèn. La karna ghellâ' ghi' hokom pèssè, makè manossa ghi' acampor bân hokoman dhunnya, maka ghellâ' kennèng juwâl. Arèya budak. Tapè laèn mon ngabin budak. Mon ngabin budak lo' langsung èessa'aghi bi' syarè'at, kecuali kakè lo' mampu ngabin rèng binè' biyasa. Ngabin rèng binè' biyasa lo' bisa. Anapa larang mas kabinna, ghi' manakin bâdâ rèya, manakin bâdâ tarok, manakin bâdâ apa nyamana, jhâng mantong, ghi', oh, cè' bânnya' biayana, Kèyaè. Wah, ngabin budak ta' osa apa-apa. Ngodâ'ân, mon kakè lo' mampu, èator ollè ngabin budak, tapè konsekuensi hukum mon ngabin budak lèbât angka duka. Ko' andi' budak bânnya', dâteng dulla ngabina budak tong, yâ. Bârâmpa mas kabinna modâ. Dhâggi' mon kabhecce'an pas ngandung, ajâ nang angdul, tapè tang budak. Dhâddhi mon lèbât kabin angka duka, hokom dhâddhi budak, dhâddhi pagghun. Dikana syariat Islam aberri' peraturan budak, malè adâ' budak. Bâdâ peraturan budak. Tapè mon èpèkkèr saparo èghâbây sayembara saporaan dhusa mon èmardhika'aghin, saparo èpasanget lo' ollè ngabin budak kecuali rèya, kecuali rèya, kecuali rèya. Sehingga mon ngabin budak, jhâ' sakèng ghâmpang ngabin budak, yâktèna bânnya' ana' rè dhâddhi budak. Tapè Islam, masya Allah, andi' strategi, aberri' peraturan budak, malè Islam lepas dhâri budak. Alhamdulillah, satèya adâ' budak. La budak rè ca-oca'na andi' ghustèna, dârâ, mon lakon-lakon nangkèn èdin dhâri ghustèna, dhâri pemilik. La mèlana bi' ulama, "Wa tasarruful abdil ladzi lam yu'dzan fi tijaratihi." Mon bâdâ budak mellè bhârâng, bâdâ budak mellè mobil, bâdâ budak mellè rèya saompamana, ha? Bâdâ budak mellè rèya. Arè mon lo' èadinin bi' ghustèna lo' essa. Artè, ketika bâdâ budak mellè nga' rèya saompamana, mellè lonceng saompamana. Lo' èadinin kakè jhâ' mellè bâjângko'. Ma' mellè. Ètegghu' loncengnga. Parosak è tanangnga budak. Mon rosak tanangnga budak, arè budak rè katempowan dârâ bilâ, kennèng taghi dhâggi' san mardhika. Arè sè maksod yutba'u bihi ba'da itqih, karna rèya ahubungan bi' kamardhikana budak. Laèn mon saompamana rè-marè, engko' andi' budak, pao-pao sampè' rèng-orèng. Andi' budak, pas mapotong sepèdana orèng, arè coma tel kalabân lè'èrra. Lo' ollè juwâl tang budak, lo' ollè bârâmma kecuali serrèn kalunasan marosak dhing orèng. Amma ghellâ' lazim akad lo' marosak dhing orèng, mellè. Kèng sayang lo' ollè èdin dhâri majikan untuk ollè mellè. Dhâddhi secara hukum zahir sah, lazim berjual beli. Kèng sayang lo' ollè èdin dhâri engko' dhâri pemilik budak. Ketika bhârâng rè rosak, budak rè katempowan ghântèn dhâggi' mon la mardhika. Amma èdinin lo' arapa persis rèng biyasa, kakè ollè adhâghâng, kakè ollè mellè, kakè dhuli kalowar, kakè, kèng kakè tang budak la, maka jual beli sah. Tamèlana sè koca' budak mukatab, budak rè bânnya' bârna, dârâ sala sèttong budak mukatab. Ha? Èsebbhut neng Al-Qur'an. "Wa katibuhum in alimtum fihim khaira." Bahwa budak rèya sala sèttong bârna koca' budak mukatab. Budak mukatab, budak sè bi' ghustèna èkoca', "Kakè kor majâr sekian juta ka sèngko', cècèl bân bulân sekian, kakè merdeka." La dhâggi' budak rèya alako. Budak sè enga' rèya kèna mon andi' sadhâka bâgi, ollè narèma zakat. Apa? Malè bisa abhânto untuk memerdekakan bâdânna dhibi'. Arè Islam, ghântheng hokom Islam, enga' rè laèn perbudakan nang Eropa, perbudakan nang Afrika, èsèksa, èpatè'è, lo èpakanè, Islam lo enga' rèya. Kita andi' hokom budak karena ghellâ' bâdâ perang antar Islam bân kafir. Èberri' aturan budak, malè dhuli nyèngghâ dâri perbudakan. Alhamdulillah, sukses Islam. Qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala Al-Imam Syafi'i, Al-Imamul Alimul Faqih Syafi'i Abdullah ibn Abdurrahman ibn Fadlin rahimahullahu ta'ala. Qala faslun yustahabbul wudu'u min ba'dil fasdi wal hijamati. Èsonnataghi ponapa awudu dâri samarèna acandhuk wal hijamati, teggessa acandhuk. Arè atab-atab tafsir, tapè bâdâ perbedaan dâri kèdingin. Bâri' sebbhuttaghi rukunna wudu, fardhuna wudu. Bâri' sebbhuttaghi bhâtalla wudu. Bâri' sebbhuttaghi apa kèna bhârâng sè haram èlakonè mon orèng lo andi' wudu. La satèya nyebbhut kalakowan sè sonnat kakè awudu. Kalakowan apa sè abâ' rè sonnattaghi awudu? Artè. Nomer sèttong, mon marè acandhuk, fasdun bân hijamah rè hampir mirip. Artè, kèng mon fasdun rè biyasa nyètila'aghi orèng acandhuk lo èpakalowar dârâna. Nah, ngartè? Dhâddhi candhuk lo èsabâ' dinna', dhâggi' bungkol, wah. Dârâ akompol. Kèng lo èpakalowar fasdun. Laèn mon jhujhu kalowar dârâna, aro hijamah nyamana. Orèng ahijamah, acandhuk rèya, ca' bhâsana bekkam, ya, bekkam arè sonnat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lebur dâ' acandhuk dârâ. Kadhâng Rasulullah acandhuk, Kanjeng Nabi rè aberri' pamberrempan arahan è dâlem candhuk. Orèng mon marè acandhuk, sonnat awudu. Arapa kèna polana marè kalowar dârâ? Apa? Orèng kalowar dârâ, sebagian ulama bhâtal wudu. Mazhab Hanafi bhâtal. Tapè neng kita lo' bhâtal. Kèng sonnat awudu, marè lo' kè khilaf katè. Khurujan minal khilaf, dhâbuna ulama. Tong marè acandhuk. Warru'afi bân dârâ èlong, orèng mon kalowar dârâ èlongan, pas la kerrèng, sonnat awudu. Arapa? Cèca' saghellâ', polana kalowar dârâ. Secara umum, orèng mon kalowar dârâ, kalowar dârâ tapakpak, kalowar dârâ, dâri ghighi, dâri ghusè, sonnat awudu marèna. Arapa? Orèng mon kalowar dârâ aghili, bâdâ sebagian ulama bhâtal wudu. Kita lo' bhâtal, kèng sonnat awudu. Tong, marè acandhuk. Duwâ', marè dârâ èlongan. Wan nu'asi bân marè ngantok. Tao ngantok, ngantok ta' bâdâ kakè ngajhi diskon ya, dâ' yo. Ngèdhing dâ' tang oca' kèng lo' terrang. Laweng-gruweng nang kopèng, aju nu'as nyamana. Ta' bâdâ mon Jum'adhân, jo. Kadhâng Jum'adhân orèng mon lesso bi' sala, kosan ka Jum'adhân, neng-enneng arèya. Ngèdhing dâ' khotbah Jum'at kèng lo' terrang. Biyasana pèkkèran rèya jhâlân. Enga' ka kabungka'an, enga' lo' neng ator pèkkèran, enga' dâ' kètab, enga' ka roma, enga' ka embu'. Ngartè, Azril? Azril enga' dâ' pasar Jumbume, enga' ka sapèr, ka setrek, enga' ka bikeng, lo' asambung. Ajhi ngantok nyamana. Wudu lo' bhâtal, kèng sonnat awudu. Wa naumi qa'idan, bân è saamponna tèdung halè toju', mumakkinan maq'adatahu, sè mateptep pasèra orèng dâ' bângkongnga orèng, dâ' patoju'na orèng. Orèng mon tèdung toju' lo' bhâtal, makè arèn-arèn, kor pateppa' jhelling-jhelling ko' abbi. Dâ' iyâ rè. Dâ' iyâ rè. Pasèpa' dâ. Tongkèng rè parapet. Maneng-enneng arèya. Pas tèdung, ngakè 5 taon, kakè wudhu lo' bhâtal. Kalabân sarat tèdungnga toju', jâgâna toju', teptep ngarè makè nyandâr lo' arapa. Kor tongkèng rapet. Rapet dâ' iyâ rè. Mara kè abis, abis rapet. Nah, ngarèya. Laèn hakam tèdung toju' teppa' Jum'at, jhâ' temmo lapang, yâ. La bhâtal wudu, yâ. Dâri awal sampè' akhèr kodhu toju' marèya. Kèng, orèng mon tèdung toju', marèna makè lo' bhâtal, sonnat awudu. Artè, sonnat awudu. Adâ' èngèn. Wal qai'i bân sè marè ngota, orèng marè ngota lo' bhâtal, ngota lo' bhâtal, kèng mon marè ngota sonnat awudu. Arapa? Sabâgiyân ulama ngota rèya mabhâtal dâ' ka wudu. Laèn madhab, artè, madhab Hanafi bhâtal dâri wudu, kalowar ngota rèya bhâtal. Wal qahqahati fis sholati bân aghellâ' è dâlem bhâjâng, qahqahah rèya aghellâ' kalowar sowara, ta' bâdâ ghellâ' aghellâ', yo. Hah? Bâdâ orèng aghellâ' ta' karo kalowar sowara, kèng aghellâ' ngarè. Tapè aghellâ' sampè' ha, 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 nga' rowa. Arowa bâdâ sabâgiyân ulama bhâtal mon è dâlem bhâjâng. Bhâtal bhâjângnga, bhâtal wuduna. Tapè laèn mon aghellâ' ghellâ' è lowarra bhâjâng, lo' bhâtal. Sabâgiyân ulama adâ' bhâtal. Kèng mon aghellâ' è dâlem bhâjâng dârâ, sabâgiyân ulama abhâtallaghi wudu bân jâng-bhâjângnga. Madhab Syafi'i lo' bhâtal, kèng sonnat awudu. Nasrin abhâjâng, pangatèla' co-roco è adâ'na, aghellâ' sampè' kalowar sowara. Dâ' remma sonnat awudu polè. Sonnat, lo' wajib kèng sonnat. Bân èngè'è, jhâ' aghâjâ' dâlem bhâjâng, la, lo' endâ'. Lo' endâ' kakè aghâjâ' dâlem bhâjâng, lo' endâ' kakè co-maloco è adâ'na orèng abhâjâng, ngartè? Orèng abhâjâng, hormat, jhâ' lèbâdhân è adâ'na pasojud orèng abhâjâng. Arè haramaghi, kakè orèng abhâjâng palèbât è adâ'na pasojud, ta' ollè, ter. Dhusa hokomma. Ngartè? Mèlo aghellâ' dâlem bhâjâng, sonnat awudu. Wa akli ma massathun naru, bân adhâ'âr bhârâng sè nyeddhing dâ' bhârâng ponapa apoy. Nyeddhing bhârâng rè mon massa' bi' apoy dârâ, paèkakan sonnat awudu rè-marèna. Artè, Faik ngakan abâng, Ik. Mellè satè, Kèyaè. Andi' wudu, andi', sonnat awudu marè ngakan satè. Arapa? Satè ka apoy. Pokok bhârâng mon langsung ka apoy, paèkakan bi' kakè, sonnat awudu marèna. Arapa kèna ma' ghellâ', arè kabbhi bâdâ sè abhâtallaghi wuduna, temen ulama. Tapè kita lo' bhâtal kèng sonnat awudu. Wa akli lahmil jazuri, bân adhâ'âr dhâghingnga onta. Kanjeng Nabi neng sabâgiyân hadis, orèng mon ngakan dhâghing onta soro awudu bi' Rasulullah. Artè, la kita jhâ' lo' bhâtal, kèng mon ngakan dhâghing onta, sonnat awudu. Arè pamberempan tempat dârâ sè èanjurraghi kita awudu polè. Artè, qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imamu al-Faqihul Hanafiyyu Az-Zarnuji rahimahullahu ta'ala. Wa kana Syaikhul Imamul Ustadzu Syarifuddin Al-Uqaili yaqul, bâdâ pasalla Kèyaè Imam Syarifuddin Al-Uqaili yaqulu panèka adhâbu, "As-shawabu indi fi hadza ma fa'alahu masyayikhuna." Dhinèng sè lerres è dâlem ka'dinto pembahasan, kadhâr ngaso' kètab dâ' kèyaè, kakè ngaso' engko' marè dhuhur, bâdâ sè maca Sulam, bâdâ Safina, bâdâ Takrib, bâdâ Jurumiyah, èngèn. Fi hadza, è dâlem ka'dinto kadhâr ngaso', carana ngaso', ma panèka bhârâng sè alako dâ' bhârâng pasèra ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ. Napa? Fa innahum kanu yakhtaruna lil mubtadi'i siwaratil mabsutati. Karna songghuna sadhâjâ ru-ghuru bâdâ pasèra sadhâjâna ghuru panèka mèlè èkaandi' santrè sè ngabidhin, santrè anyar, tolong akhèrè anyar kabbhi, mondhuk lè sataon, 2 taon. Dâremma siwaratil mabsutati dâ' kènè'-kènè' kètab sè rajâ. Mon ngaso', ngaso' kètab apa kèna' dâ'-adâ' Safina. Bahkan èolang tello kalè, bâdâ sè èolang nem kalè bi' ru-ghuru. Ngaso' maca dâ' kèyaè, coba langsung mèlè kètab Takrib, coba langsung ngaso' kètab Fathul Mu'in. Kala' dâri adâ' Safina ka adâ'. Artè, bân arè penting, carana morot, bâdâ kèyaèna sè maca tongghâlla satèya. Bâdâ enjâ' kèyaèna neng-enneng kakè sè maca. Qala kaulâ faslun arka kakè sè manyoko neng-enneng. Bi' ulama èpalaèn è dâlem kakowadhânna. Bâdâ sè ngoca'aghi napa kana mon kakè sè maca kèyaèna neng-enneng, arè ngoca' akhbarona. Tapè laèn mon engko' sè maca, kakè ngèdingngaghi arè ngoca' haddatsana. Kemma kowat, bâdâ ngoca'aghi kowadhân engko' mon maca. Dhâddhi èlmo rè maso' kakè, kadhâr kowadhân engko' sè maca kakè neng-enneng. Sabâgiyân ulama enjâ' neng masyarikh kore ngoca'aghi napa enjâ' kakè neng-enneng, kèyaè kaulâ sè maca. Dhâddhi, akui kabbhi bi' bâ'-abâ'na apa? Malè ollè berkah. Salaèn kakè ngèdingngaghi ma' sadhâjâ, iyâ dhâggi' kakè sè maca ka sèngko'. Bân èngèn, mon maca èngèn kèna ya sakonè', tapè pangolèngnga kodhu bânnya'. Li'annahu aqrabu ilal fahmi wa dhabti wa ab'adu minal malalati wa aktsaru wuqu'a. Karna saongghuna mèlè kètab kènè' panèka lebbi sanget dâ' ka paham bân èpalangghârin bân lebbi jhâu dâri kabhusenan. Pesenna Makè Hasyim Ridwan, sènga' jhung, morok kètab nè'-kènè'. Kèng pana'na. Arè, amma ko' langsung dâ' nè'-kènè' langsung buka takdir terus. Ya, ca' Inggris kakè. Na' ghellâ' rè kakè nè'-kènè' lo' ngartè ko' abhânta apa buda' rè. Kèng sè pentèng kopèng ngèdhing ghâllu. Tapè untuk kakè sè la kalowar sè ka attas, harus bisa paham tekanè sakonè' dâ. Dâ' iyâ kèya pesenna Makè Hasyim. Rutinan, tao rutinan bâgâna, rutinan morok è kampong, roh. Kan ko' pesen langsung bi' kèyaè. Sènga' jhâ' nyèngghâ dâri Sulam bân Safina. Artèna apa? Mon dâ' santrè bâdâ jenjângnga. Oh, arè Nastum, arè Sulam bi' Safina. Arè Nasrib, arè Kilo Parlo, dâ' Jurmiyah. Oh, arè Jurmiyah, oh, arè Mutammimah, oh, arè dâggi' dâ' ka Qotrun Nada, ongghâ sakonè'. Tapè mon dâ' rèng awam terro. Kakè bâ' bilâng mamana morok, apa nyamana morok molang dâ' rèng awam, jhâng rèng Bhângkalan rutinan. Mandhâr tekka hajat adâ' mon nyebbhârraghi èlmo kabbhi, ngartè, ha, èngèn. Mon morok dâ' rèng kampong, jhâ' ngangghuy kètab rajâ. Napa, Kèyaè? Imma jhâ' ngangghuy kètab abhânta Safina na-ghenna. Dâ' abahas wudu, aèng, rèya la dâr, arè la ngolang bi' kakè. Amma dâ' rèng kampong, apa kètab Takrib? Iyâ lo' ngartè dâr. Dâ' iyâ kè sènga' jhâ' abâ' arè Basori, arè bânnya' majelis sè ngè Basori. Mon bhânta èlmo dâ' orèng awam, laèn bhânta santrè dâr. Kakè abhânta bi' santrè man-dimman, silahkan buka kaidah, usul, fiqh, qawaid, kabbhi bhânta kètab rajâ, ya, atorè mereka menerima lèbât kelas masing-masing. Tapè mon abhânta dâ' rèng awam, ha? Jhâ' abhânta kecuali ibadah, jual beli, dhâsarra, tao halal bân haram. Up, Safina, jo. Carana awudu, carana praktek, carana riya', carana janaza, carana apa nyamana, abhâjâng, carana bhâtel abhâjâng. Pakennal malaèkat rèya. Parkara malaèkat andi' bahan pertanyaan, ya atorè dhâggi'. Tapè èngèn, amma dâ' kata apa? Futuhat Makkiyah, abhânta rèng wali, abhânta hijab, apa nyana kaidah, istilah-istilah dalam terus kewalian. Arè bânnè rèng awam terro. Rèng awam rè akhlak, atèna pateppa', dâ' rèng towa, dâ' ana'. Kadhâng rutinan apa kètab Minhajul Abidin. Arè dimma kennengnga? Minhajul Abidin kètab Imam Ghazali rè bahas è pondhuk è santrè, orèng sè andi' ilmiah. Amma èbahas neng rutinan bânnè tempedhâ. Arti Basori. Dhâddhi kalongèn orèng lèbât èlmo sè seddhil. Orèng awam, carana jual beli dhâsar. Pakennal ka riba dhâsar. Wudu, adus, bhâjâng, najis, soccè, akèla, notobhi aurat. Arowa sè èkaparlo, dâr. Kakè andi' rutinan majlis dâteng bânnya' sè èkabhânta kètab-kètab ta' bâdâ sajilid. Apa kalakowan? Artè, èlmo tasawuf bahas kakè neng pondhuk. Èlmo akhlak bahas è lowar, akhlak ka rèng towa, akhlak ka tatangghâ, arowa dâ' orèng. Hah? Tingas tètè, berri'in orèng apa cangkadâr. Qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Safina. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala, faslun, an-niyyatu thalathu darajatin. Dhinèng niyat panèka tello' andhâghân, arè sè maksod niyat è dhâlem bhâjâng, ngartè? Bâdâ tello' dârâjhât, bâdâ tello' andhâghân. In kanatis sholatu fardhon, lamon bâdâ ponapa bhâjâng panèka bhâjâng fardhu, wajaba qasdul fi'li wat ta'yinu wal fardiyatu. Lamon bâdâ ponapa bhâjâng panèka bhâjâng fardhu, maka wajib ponapa asajjhâ alako. Wat ta'yinu bân anyata'aghin, wal fardiyatu bân kalimat fardhu. Kèdingin. Niyat bhâjâng amacem tello'. Aramè amacem tello', karna bhâjâng bâdâ tello' bârna. Bhâjâng rè imma fardhu. Sè lèma'. Otabâ bhâjâng sonnat macem duwâ', bâdâ bhâjâng sonnat andi' bâkto, bâdâ bhâjâng sonnat andi' sabâb. Bâdâ bâktona, qobliyah, ba'diyah, duha, isyraq, zawal, apa polè, apa nyamana, witir, bâdâ bâktona. Otabâ bâdâ sabâb, maso' ka masjid, aihram, bhâjâng ghârâ'ân mataarè, ghârâ'ân bulân, bâdâ sabâb. Tamaso' bâdâ sabâb, tahajjud, sebagian ulama. Bâdâ nomer tello', bhâjâng adâ' bâktona, adâ' sabâb, kèng la abhâjânga èkoca' sonnat mutlak. Karna bhâjâng amacem rèya tello' bighi', maka niyatta sè tello'. Sè partama, dhâbuna kèmon bhâjâng, bhâjâng fardhu, dârâ ghâmbhâr, arè bânnè niyat la, ghâmbhâr robâna niyat, tong kodhu bâdâ sajjhâ jhâ' kakè alakowa. Jhâ' rèng, jhâ' rèng, jhâ' rèng. Kodhu bâdâ sajjhâ jhâ' kakè abhâjânga. Bâdâ orèng nyabâ' nasè' è adâ'. Payangka' tanangnga ka, "Yo, Pa', arowa dârâ sabâdhân asajjhâ ngompa' nyamana." Bâdâ orèng atugas è pom bensin, Mbak, è adâ' jiyâ. Ngadek. Bâddhâna bensinna mobil èbukka', pangala' rong corong rowa, rong corong apa, arowa sajjhâ ngessèna bensin. Nang atèna ghu akartep niyat, kaulâ asajjhâ ka kaulâ, iyâ. Kèng bâdâ 0% sasèman sakonè' asajjhâ jhâ' abâ' ngessèna bensin. Kakè bâdâ aèng è adâ'. Paèkala' ènom. Ketika ngangka' tanang, arè bâdâ qasdus syurbi nyamana. Sajjhâ jhâ' kakè ngènoma. Jhâ' sakèng perres sakalè sabâdhân kalowar, "Ana asyrabu," otabâ "Asyrabu." Dhâddhi, to ghellâ'-ghellâ' orèng sè ngessè bensin, aro ghu niyat, ghu akartep è atèna, "Kaulâ ngessèna bensin, jhâ'." Kèng abâ' refleks karna bâdâ orèng mellè, arè bukka' la, èkala', bâddhâna bensinna bukka' nang sepèda, èkala'. Aro jhâ' sakèng saperres èbuwâng, sabâdhân èperres kalowar, "Amla'ul benzin." Kalowar bahasa arè Arab. Ca' Madhurâ, "Kaulâ ngessèna bensin." Dhâddhi orèng nolès sangoca' ngala' pulpen nga' rèya. Arè nyamana kalakowan rè sajjhâ nolès la. Jhâ' sakèng sabâdhân èperres kalowar tolès, "Aktubu, aktubul kitabata." Niyat kaulâ nolès. Tapè nang atèna ghu akartep, ko' lo' akartep. Dhâddhi rèng ngakan, bâdâ nasè' è adâ', kakè ngakan. Ketika tanang èangka' nga' rèya, aro sabâdhân bâdâ sajjhâ ngakana nyamana. Apa jhâ' sakèng perres? "Akulu," niyat kaulâ ngakan. Tapè ko' akartep. Dulâ kakè bân ngakan akartep è atèna, "Niyat kaulâ ngakana fardhu karna konjhâ'." Olaèn sapa kana akib nasè' la bâdâ è adâ'. Niyat kaulâ anangghâlâ, kèng ngakan. Kaulâ sajjhâ nangghâlâ kèya èpakè ngakan. Ajâ bâlâbâghi la jâ, ter. Padâ bi' orèng abhâjâng. Sè maksod qasdul fi'li è dinna'. Bânnè kodhu kercak usolli, usolli è atèna. Ketika kakè la adhep bârâ', la tao la jhâ' abhâjângnga, bân kakè ghenna sadar lo' mendem, lo' mamong, lo' rèya, kakè Allah, aro bâdâ usolli sè bâdâna kakè. Arè sè maksod qasdul fi'li dinna', bânnè kodhu ngoca' usolli nang atèna la. Dhâddhi jhâ' was-was, arè sè was-was, ghâlânon-ghâlânon. Neng dinna' na'-kana' mon gagal paham, sala mahamè niyat. Padâ adâ' ro polè, an-niyatu qasdus syai'i muqtarinan bi fi'lihi wa awwaluhu wa inda wa juz'in minal, arè sè kadhâng mon gagal paham, mawaswas ka kakè tadâ'. Dhâddhi ketika kakè la adhep bârâ', la tao la jhâ' satèkol duwâ', tao la andi' karep jhâ' abhâjâng dhuhur, Allahu Akbar, atèna ghu akarettep, "Usolli fardhu dhuhri ma'muman." Kèng sajjhâna kakè sè atakbir abhâjâng ajuwâ usolli tadâ'. Kèng bi' ulama, ayo, malèlo' dhâddhi salèbâr pèkkèr, ya. Sabellunna matakbir, bâca lafal niyat jhubi' kakè usolli fardhu, malè lebbi khoso'. Wa ta'yinu bân nyata'aghin, apa nyamana bhâjângnga, jhâ' dhuhur, jhâ' asar, kodhu tao kakè abhâjâng apa. Baradullah, abâng la surbanan rè kabbhi, la yampar ya masjid. Pangoca' atau pangatakbir atau surat takbir, arè bhâjâng apa ya? Apa bhâjâng ghârâ'? Apa bhâjâng dhuhur? Padahal santrè la marè adzikir dhuhur sè abhâjâng. Ajâ bâlâbâk ya imamnya. Ajâ lo' ghenna tadâ'. Orèng mon ghi' ghenna mostè tao abhâjâng apa. Arè ta'yin nyamana. Artèna, dhâddhi bânnè kodhu ngoca' niyat kaulâ. Padâ jhelling, jhelling, jhelling. Nang bensin, jo, Pertalite. Dexlite. Apa lè? Pertamina Dex, Pertamax. Dâteng Kholid naghen nadhung-jheludhungan bi' sepèda. Pertamax, Bos. Ajâ bâdâ ta'yin la. Orèng sè nyowara nyata'aghi bahwa engko' ngèssèna Pertamax. Lo' kèra ngala' Dexlite, lo' kèra ngala' Dexlite, lo' kèra ngala' Pertalite. Pagghun Pertamax sè kala' karna ghellâ' mellèna Pertamax. Ajâ ta'yin nyamana. Padahal sè tanya'aghin, "Niyat kaulâ ta'yin, niyat kaulâ Pertamax." Kan lo' dâ' iyâ. Arè ta'yin nyamana. Dhâddhi ta'yin bânnè kodhu tek-kertek ya, dhuhur, dhuhur. Iku malaikat èngghi kaulâ nè jhâ' sampèyan bhâjâng dhuhur, jhâ' malaikat kowat. Cokop Allah Ta'ala mèyarsa malaikat onèng. Jhâ' was-was, was, kok jhâ' jhâ' madrè, was, kok ca'na dâ' kèng bânnè nga' rèya was-was, ngartè? Bânnè nga' rèya mana bhâjâng, usol, usol, lo' dhikre palè bi' niyat. Anapa ghi? Lo' patè ngempas, Allahu Akbar, bi usolli fardhu dhuhri arba raka'atin mustaqbilal kiblati adaan imaman. Iyâ ngempas dimma, to? Sè bâca Allahu Akbar, sè ngartèghi narè bârâmpa kalimat, usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati ma'muman adaan lillahi ta'ala. 11 kalimat. Iyâ, mon terro ngempas bâlâbâk. Ngartè, ta'? Arè mèreng bi' ulama orèng mon was-was sara, ta' wajib bhâjâng. Sèdhing, sèdhing. Karna bhâjâng wajib dâri mukallaf, tamyiz, kodhu andi' akal. Dhâddhi jhâ' was-was, was. Rèngkes kabbhi. Ghâmbhârrâ niyat mon bhâjâng fardhu, usolli fardhu dhuhri. Cokop. Artè jhâ' sangèng perres. Wa in kanat nafilatan qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Jhâ' was-was, was, la bâca lafal niyat sabellunna matakbir, bi' atèna otabâ bi' lafal, bi' lèsan. Dhâggi' takbir, Allahu Akbar, jussa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala, munfiqan lil fadili an hajatihi mimma fi yadihi. Sala sèttong akhlak orèng Islam, dhâbuna Imam Abdullah bin Alwi Haddad, munfiqan tor ainfak, asadaka, dârâ. Lil fadili, dâ' ka bhârâng sè lebbi, an hajatihi, dâri hajat orèng, mimma, dâri bhârâng, fi yadihi, sè è dâlem astana orèng. Dâri sala sèttong akhlak orèng Islam, orèng Islam codhi' kadhibi', ngartè? Apa, napa kèya? Sènga' kèngèng orèng ghir-pèngghirra kakè. Apabila andi' roma kèngèng tatangghâna, dârâ. Artèna bhârâng tatangghâ bhuto. Dhâ'ârân wajib kakè untuk aberri'. Bi' Kanjeng Nabi, "Laisa bi mu'minin man bata syab'an wa jaruhu ja'i'un." Kakè lo' samporna imanna. Mon kakè tèdung samalem bi' binèna bi' ana'na tennang, nyaman, kennyang, pas tatangghâna lapar. Coba, iman bi' Rasulullah, kasampornaanna lo' èhubungngaghi bi' bhâjâng, bi' pasa, bi' zakat, tapè bi' akhlak, dâ. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarah, falyukrim dhaifah." Dhâddhi, èngèn apa artèna akhlak orèng Islam? Asadhâka dâ' orèng sè bhuto. Jhelling, jhelling, jhelling. Duwâ' kalakowan èpangghâr neng Islam. Nomer sèttong, Rasulullah adhâbuwâghin, sapa orèng mènta dâ' ka orèng laèn è dhâlem kabâdâ'ân abâ' bisa, ma'nana yub'atsu yaumal qiyamati wa laisa fi wajhihi muz'atu lahmin. Dhâggi' kakè jâgâ dhâri kiamat, kakè ngemmès malolo lakona, padahal kakè alako bisa. Mènta ka orèng ngemmès, padahal kakè alako bisa. Orèng sè nga' rè dhâbuna Rasulullah, paghi' bhâkal jâgâ è kobhur, cèthak, naudzubillah, karè bâdhuk. Adâ' dhâghingnga. Tengkorak cèthagghâ malolo. Nah, hadis naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil mas'alah. Kanjeng Nabi, apa nyamana, alarang untuk kakè mènta ngemmès mon ghi' kakè ghi' bisa alako. Arè aturan dâ' engko' bi' kakè secara umum, dârâ, jhâ' ngemmèsan, ya. Lo' ollè mènta ghâbây, naudzubillah, polè ghâbây kasab arè haram hokomma. Dâ' orèng tuan rumah otabâ sè andi' èberri' aturan bi' Allah Ta'ala. "Wa ammas sa'ila fa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar." Sènga' mon bâdâ rèng ta-mènta jhâ' bhunta'. Baik sè mènta soghi, baik sè mènta mèskèn, baik sè mènta biyasa, baik sè mènta lo' biyasa, kakè andi' berri', kakè lo' andi', oh, maklum, maklum, ampon nyator dâ' sè laèn. Cokop dâ' iyâ. Ama' bi' kakè bhunta' ghighiri polana sè mènta, arè lo' ollè. Lah, dhâddhi duwâ' rè sèpa', sè tuan rumah andi' akhlak, sè orèng mènta andi' cara, andi' aturan. Akhlak kita, pabânnya' asadhâka. Ghân dimma sadhâkana kakè? Ghân jiyâ kana' cellebba kobhur. Ngartè? Kanjeng Nabi, "As-sadaqatu tadfa'u harral qubur." Sadhâka rè sè nolak dâ' panassa kobhur. Mèra Nabi neng Qur'an neng ayat, "Fa asaddaqa wa akum minas shalihin." Bi' Allah Ta'ala, andai kata kakè keluar, andai kata kakè mundur bâktona sè matè, alako apa sè èkalakonè? Jhâ' sakèng orèng andi' kamunduran dâri bâktona sèdhâ. Bâdâ orèng sèdhâ kol 8, ternyata bi' Allah Ta'ala èondur sampè' kol 9, apa sè èlakona? Bâdâ orèng sèdhâ kol arè Sennèn, ternyata bi' Allah andai kata èberri' bâkto sampè' arè Rebbhu, apa sè èlakona kakè? Sè èterrangaghi neng Qur'an, "Fa asaddaqa," kaulâ asadhâka, Pangèran. Aramè' pasadhâka, aramè' bânnè bhâjâng, aramè' bânnè pasa, aramè' zakat, aramè' sadhâka. Dâri rajâna ghânjhârân sadhâka neng akhèrat, dârâ. Jhârè'-jhârè' jembhâr kakè apa ca'na bellessa kakè. Kakè jembhâr kok orèng mabellès, kakè jembhâr dhunnyana. Ama kakè sekken corè', nomer tong kakè kèna ruwet sella' è lèghâna. Nomer duwâ', dhunnyana lo' barokah. Jhârè'-jhârè' la. Ajhâr lambâ' dâri molaè dâri pondhuk. Sabhârengngan salèng bhânto, sabhârengngan salèng berri'. Enjâ' bâdâ ator rèng asadhâka bi' Allah Ta'ala bânnè paèbâghi kabbhi sadhunnya, kakè bânnè pangkat. Mon Sayyidina Abu Bakar, sadhunnya èbâghi kabbhi, dârâ. Ngako bi' kakè nèro Sayyidina Abu Bakar bânnè pangkat. Sayyidina Waisul Qarani sadhunnya èbâghi kabbhi, lambhina èbâghi orèng kabbhi. Ngako bi' kakè bânnè pangkat, dârâ, mah. Ayo asadhâka, ya. Jhârè'-jhârè'. Bân sadhâka rè sè nolak ghândhâ' bâlâ. Ngartè? Nasihan li ibadillah, mèna Sayyidina Uwais sabbhân, nah, Sayyidina Uwaisul Qarani, dârâ, sabbhân pagi, samalem, dâri Isya tahajjud sampè' sobbhu. Samalem aruku'. Ghu' malem dhâggi' asojud. Samalem cekka' arèya. Tello malem aladdu. Ketika manjheng sobbhu, maso' dâ' dâlemma, apa dhâ'ârân sè bisa bâgi orèng, bâgi orèng kabbhi. Lo' naro wala sabutèr. Apa rambing sè bisa èangghuy è romana, èbâgi dâ' orèng kabbhi. Lo' naro wala sabennang. Samarèya sedekah ngolar. Apa sala sèttong du'ana, "Ya Allah, jhâ' panglo kaulâ neng akhèrat, mon è arè mangkèn tatangghâ kaulâ sèdhâ è dâlem kabâdâ'ân lapar. Dhunnya kaulâ marè bâgi orèng kabbhi. Ya Allah, jhâ' panglo abdhina neng akhèrat, mon bâdâ tatangghâ kaulâ sèdhâ è dâlem kabâdâ'ân abângkang lo' andi' lambi. Lambi kaulâ marè bâgi orèng kabbhi." Arè pangkat, pangkat kita lo' bisa nèro rèya, kala' sakonè' apa? Cerrè'-cerrè'. Qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. At-tasi'ata asyara qauluhu ta'ala a'ma. Kènèng nomer 19 panèka bâdâna Allah Ta'ala sè buta. Mohal Allah Ta'ala mon buta. Asè koca' buta, lo' ngatèla'. Buta rè adamul basar. Adâ' ngatèla' arè buta dâ. Jhâ' manèng buta rè secara khusus adâ' mata, karena Allah andi' sèfat lo' buta. Bânnè pas berarti bâdâ matana. Allah Ta'ala lo' nèng kasèfatin amata bân karena sèfat mata sèfat makhluk. Kèng apa sèfat Allah? Allah lo' buta. Asè koca' buta, lo' ngatèla'. Ngartè? Laènna panèka bâdâna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè buta. Wa huwa diddu kaunihi ta'ala basiran, wa diddu kaunihi ta'ala a'ma, panèka bâdâna Allah Ta'ala sè nèngalè. Allah Ta'ala nèngalè, bâdâ èngèn. Allah Ta'ala nèngalè, lo' kalabân nèngal, lo' kalabân mata. Allah Ta'ala nèngalè dâri adâ', dâri budi, di luar, di èrèng, di kanan, di kacèr, di attas, di bâbâ, di luar, di dâlem. Kalèmpot ètèngalè kabbhi bi' Allah. Allah Ta'ala nèngalè dâ' bhârâng sè bisa ètèngalè, bân bhârâng sè lo' bisa ètèngalè. Enga' apa sowara? Sowara rèya mon ko' bi' kakè namong èpèyarsa. Allah Ta'ala enjâ', sala bi' Allah Ta'ala èpèyarsa, ètèngalè. Sowara èkatèla', enga' apa sowara Allah Ta'ala nèngalè. Oke. Al-ishrun, qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Apa polè, Khalid? واستكمل الدعاء المعروف المأثور بعد الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. Bân nyampornaaghi sampèyan dâ' du'a al-ma'thur sè èpèndhâ', sè labât dâri Kanjeng Nabi. Ba'da sholati, è samponna sholat, è samponna shalawat atas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâlèng. Dhâbuna Imam Ghazali, sènga' jhâ' sampè' abhâjâng lo' maca du'a marè tahiyat. Dhâbuna para sahabat, messen ka abdhina, "Ausani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi arba'i kalimatin ba'da tahiyyah." Engko' mamarè tahiyat, soro nyo'on lindhung ka Allah dâri empa' parkara. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri. Allahumma innaka hamidullah min adzabil qabri. Wa fitnatil mahya wal mamat. Wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Temen adâ' Khalid, Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam, wa min adzabil qabri, wa fitnatil mahya wal mamat, wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Engko' bi' Kanjeng Nabi soro lindhung dâri jahannam. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam. Wa min adzabil qabri, dâri sèksa naraka, dâri sèksa kobhur. Wa min fitnatil mahya wal mamat, bân dâri cobâna odi' bân matè. Apa kèna cobâna odi'? Dhunnya bân bâlâ, kasennengngan bân karuwedhân, arè cobâ dâlem kaodi'ân. Pertanyaan kobhur apa fitnatil qabri? Pertanyaan malaikat Mungkar Nakir. Wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Bân soro nyo'on salamet dâri cobâna Dajjal. Dajjal lagi kalowar akhir zaman, malolo carèta'aghi ya. Dajjal itu saktèyan bi' sè saktè. Dajjal mon bâdâ kobhur, apa ya, rè? Jâgâ, jâgâ polè odi'. Sapa engko'? Pangèran. Bhârâng so bisa-bisa Dajjal. Nètèr aèng bâdâ nè' mèlangè bârâ' è tèmorè dâjâ. Iman mon lo' kowat, Dhâggi' dâ' Dajjal kana' bânnè kèng nabbhi, apa ngèra? Coba-coba okorraghi satèya, yâ. Engko' iyâ, amon ngatèla' tokang sulap è PHP, rèng Bârât. Sapa nyamana sè hebat-hebat. Nètèr yaè, èlang langsung bâdâ neng naghârâ laèn. Bhârâng kalowar, bhârâng jâ-rajâ dâri tana. Engko' bi' kakè, wah, satu hebat. Korang dhiddhi' ngalto atè kana'. Dâri takjub, ajiyâ bânnè Dajjal. Dajjal canggihan bi' iyâ, dâ. Padâ rèmana akhir zaman iman sè tèpès ketika ngatèla' Dajjal, naudzubillah, bisa jadi Pangèran mon arèya sè teppa'. Dhâddhi sè ègheppa' kobhurrâ kèyaèna kakè sompama. Mon santrè sabâna dâ' kèto bârâ' nèka seppona bhing sè nyapo' bâ-abâ. Pas ègheppa' pakalowar kèto bârâ' nèka, arè Pangèran kana', arè Pangèran. Kamma dârâ mon iman tèpès. Arè kabbhi coba. Manipulasina Dajjal. Dajjal è kananna bâdâ sowarghâ, è kacèr bâdâ naraka. Orèng molodhâ nyembâ Dajjal bâgi tegghu' sokona ngadhi duwâ'. Pètarèng arè kana', pèyotarraghi dâ' naraka, tembus ka sowarghâna Allah. Tapè orèng sè nyembâ Dajjal dhâggi' bâgi akhir zaman, èkala' bi' Dajjal sabâ' ka sowarghâna, tembus ka narakana Allah. Termasuk sè èpatè'an bi' Dajjal, Nabi Allah Khidir alaihissalam. Nabi Khidir, riwayat para tabi'in, arè sè matè'an Dajjal dhâggi' akhir zaman. Karena ghellâ' nentang ka Dajjal. Bân Dajjal bhâkal matè neng astana Nabi Allah Isa alaihissalam. La arè bâca, dârâ. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Kan ya? Bi' ulama soro èbuin, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik." Arè bâca, jhâ' sampè' kakè, sebagian ulama molo maca du'a marè tahiyat lo' sah bâjângnga. Arè bâdâ uji pakin, dâ. Kakè lo' maca du'a marè tahiyat, berarti kakè lo' samporna tahiyat. Lo' samporna tahiyat, lo' sah bâjângnga. Bâdâna bâca, malè bâjâng lo' èkèngèlap bi' ulama. Bân maca du'a marè tahiyat rèya baik kakè muwafiq otabâ masbuk otabâ imam otabâ kadhibi'. Bâdâ orèng ama' abhâjâng dhissa. Ollè pa' raka'at la tahiyat akhir. Dâteng Abdullah, Allahu Akbar, langsung toju' noro' atahiyat. Maca tahiyat, ternyata imam abâ' lambat otabâ bâkto ghi' abit. Dullal marè, "Innaka Hamidum Majid." Paterros la, "Allahumma inni a'udzu," makè kakè ghi' jâgâ. Bâca sampè' marè. Artinya, mon kakè amakmum, ternyata imam tahiyat akhir, kakè makè bânnè tahiyat akhir, bâca sampè' du'a marè tahiyat. Qala hadza wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhan arifin, wa faqihna fid din, waj'alna ulama'a amilin hudatan muhtadin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma jahilna. La taqta'na 'anil ilmi biqati', la tamna'na 'anhu bimani'. Wa qina syarral qawati'i wal mawani'. Aghnina bil ilmi, zayyinna bil hilmi, akrimna bit taqwa, wa jammilna bil afiyati fid dunya wal akhirah, rabbal alamin. Rabbighfir lana wa liwalidina wa limasyayikhina warhamhum kama rabbawna shighara. Ihfazna wa ahlana wa dzurriyyatina wa ahbabana wa tullabana wa ashabana haula al-mutabi'in al-musyahidin, ya Allah, waffiq umurahum, washrah sudurahum, wa nawwir qulubahum. Sadhâjâ bhâreng, sadhâjâ sè ngolatèn bân sè ngèkodhin, waffiq umurahum, washrah sudurahum, wa nawwir qulubahum, waqdi hawaijahum, wasyfi mardahum, warham mautahum, wa aslih fasidahum, wahdi dallahum ila ma fihi ridhaka ya akramal akramin. Ya hadi ya dalil, dullahum ila ma fihi ridhak, wahdihim ila ma fihi hudak. Allahumma rzuqhum rizqan halalan katsiran thayyiba. Allahumma rzuqhum rizqan halalan katsiran thayyiba. Allahumma zawwijil muhtaji minhum ya Allah. Allahumma zawwijil muhtaji minhum zawjan salihan kariman taqiyya. وارزقهم ذرية صالحين علماء عاملين سالمين معافين يا رب العالمين. من كان منهم حاملا فأخرج وقت في وقته يا الله، وقت ولادته صحيحا سليما كفيا سهيلا لا عسيرا ولا كذابا يا أكرم الأكرمين. رب اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين بأسرار الفاتحة. Ayo, keluar terus. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bosori, kemma bâdâna, Bang Bosori? Suru kala' deh. Akhir, kawan. Suharib. Selamat pagi semua, selamat pagi semua. Ya Allah, ikhwan, kaulâ pata bisa abit-abit èngghi, kaulâ bâdâ kompolan mungkin. Akadhi kompolan Haromen kadhi. Hamidah pagi, selamat pagi. Oh. Ayah Niatul Purriyah. Bungkem, ya.